sarz ki ena kont mwa e ankor bann lezot dimoun, konsernan enn rasanbleman ki ti ena samdi dan lari Pagoda, alor ki ti enn zafer ilegal, pa ti ena lotorizasion pou sa. Alor, mo'nn explik mo version. Mo version se, mwa, mo'nn gagn nouvel koumsa ki Masjid Al-Aqsa, so direksion pe fer enn konferans de pres, e ler Zohar pou ena enn rasanbleman de bann mousalli, right, e dan masjid. Alor, plis ki mwa, mo santi mwa konserne avek sa problem Sheikh Khalid la. Alor, mo'nn fer mo devwar pou mwa al laba pou exprim mo solidarite avek Sheikh Khalid. Zot napa kapav amenn sel prev Koran oubien Hadis pou dir mwa, vwala, Koran e Hadis pe dir sa, Sheikh Khalid inn kontredir sa, alor li andeor Sunna Jamaat oubien li'nn blasfem profet. Manti, pa'nn kapav fer sa. Alor, inn apel zot pou amenn zot bann prev met la, pa'nn vini. Nou pe koze, pa pe kapav. Personn pa pe konpran. Nou pe esey met enn reynion bann oulama zwenn, sa osi pa pe abouti. Letan zwenn personelman koz avek zot, zot paret konpran, apre zot koz enn lot langaz. Mo dir enn sel solision, vinn dan masjid la, nou fer dwa avek Allah. Zot, zot pe dir zot lor laverite, mwa, mo pe dir mo lor laverite. Zot, zot pe dir mwa ki lor foste, mwa, mo pe dir zot ki lor foste. Alor, mo dir zot, vinn dan masjid la, nou fer dwa avek Allah. O Allah, mwa, mo lor laverite, bann la lor foste, selwi ki lor foste, to malediksion lor bann la. Mo dir bann la, vini, pran soutann avek tou so panel molvi, mo dispoze fer li la, nou pena okenn diskision, nou pena okenn lager, nou nek fer sa, nou ale, selon Hafiz Ibn Hajar Asqalani, li dir, o pli tar 1 an, rezilta la fini deor la. Alor, mo dir bann la, vini nou fer sa. Vini nou fer sa. Me ki ou santiman zordi? Mwa, mo pe atann. Personn pa fouti vini asiz avek sa dimoun la, koz ar li, vwala, to pe dir sa, me nou, nou aprann sa koumsa. Personn. Mo swete Sheikh Khalid reste parmi nou. Inshallah. Mo swete Sheikh Khalid reste parmi nou. Mo dir zot vini, 8 er ziska 9 er, nou atann ziska 9 er. Inshallah, apre 9 er, mo pou fer enn explikasion. E nou pou termine par enn dwa.